Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorár bái Nur Kamal Gorífor bái aigiyói, hás gorí añárár murubbi ókkole fanilla bicí duk far. Already uggúa faif diya asé, kintu hóraf óigiyé dé híanolla dase, gorif óigiyé dé hétolla ham horos nái, nomiler dé híanolla bóli besara ókkole faif hón gorí nofarér, hás gorí ze honó uggúa bái ainná faif hón gorí diba, ar kessú sual goijjé iftarillái. Incáalla añára bekkúne e bái inor fúañti sáat diyane itarálla iftarir bebosta ar faifor bebosta añára gorí dim bóli acá ummid gorír. Cúkuriya, ar bídiyo gán cíyar goró báiyain. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, añára beggún Allaye onorár dua borkote añára así. Acá gorí de onorá beggún bála táiba bóli. Toi añára ekkán hotá hoitó saidde, zibá mastor Nur Kamal sáb, TV channel torfóttun zibá zimmadar mikká ariya. Añára Rohingya mozlumor torfóttu ekkán añára dase onorár hañsé ekkán request gorí saidde. Añára e faik koziya. Toi zibá niki dase yar age uggúa Allar bái, Allar banda dase, bái dase buwai dil, zibáttu hoddine faní hái faijjil, abar nosto ói giyói. Te ehón añárar faikkor mazé kessú zodi motor sistem gorí de dóile, mozlum bái boinain, mozlum Rohingya bái boinain, gura boinain, hár tokka maincé, e sistotte no fá hasól gorí bóli añára acá gorí. E Allah bóli añára onorár torfóttu ekkán dase, añára onorár ekkán request gorí de, añárar faikko ekkán onorá bála gorí diba bóli. Kiyólla bái, onorá aró bout bibinno zagar mazé siz ókkol modot goijjó de asé. Te onoráre honó ekkán sual goille fura no goró de nái, nái. Te hotá sóir uore dóri ze. Te incálla añára yián hotá hoóidde añára beggúne sóir uore onorár hañsé request gorí de. Allar waste onorár mozlum bái boinaindor hátere añára uzu saiyóre meherbani añárar faikko ekkán bebosta gorí diba bóli acá gorí. Ar ekkán hotá hoitó saidde, mastor Nur Kamal sáb taráre. Toi bái, añárar dase ehón mosjid madrasa ziyán niki asé, ehón to beggún bondó, ar onorá beggún zano. Toi zaga ba zaga beggún lagor bondó hísabe añárar bebosta, iftar bebosta onorá tino. Allar waste onorár meherbani añárar mozlum Rohingyalla bóli kessú añárar mosjidor mazé iftar bebosta gorí de dóile. Toi mozlum bái boinain, onorár endilla dase gura boinain beggún dase iftari hái fari bóli acá gorí. Allar waste meherbani añárar lage kessú iftari muhaiya gorí bana sora de. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi iyanor BDB iyanor contact number óilde 01872641233.